รอมดอนมาเลตุอาสินนมาลอมลิตุมมาจากดิ่งลอยโลเปียร์เทดังอลัมกะเจทันปอนเปปินีลิตุมเจทันปอนนังอเดดกะเปรกอลัมสิตะเมสินนมาลอมเกเปียร์เทดังลองกะฮุริไซกุปิลุมาบลองเตละเกลิตุมชินีเจPakistan lapen Afghanistan Taliban atumang bong ron ka chithur lapen ke son ben bang lang namlo plodang te Israel USA lapen ke Iran atumang bong ron ka chithur asinon he jong stame tum thek polong I suluk soda ka tumon je tarik in koyer ni America lapen Israel atum chilang pet pen Iran aphan tengkheng namlo ka tengkheng nam yat the bang ke la han lo je ajak ding plui pen lo puse pu alang tum han apor ke pi je lang tum han nuclear bomb abang ke semarinon ye uranium abang ke nak tum kang siring ton melok pusalang litum hani pulo setami Iran atum ang khoi credit pusepu alang tum Israel la pen kya hutur atum han ke pawir kogya phan kai ke setami nuclear bomb mate uranium kang sira bang ke alang tum in ton te det pu pena jok si nona bang ke tengkheng prut lu pusepu la sila bang su ka tengkheng lo litum thek ponong ji penang anatum abang ke apranam lo haladak ake the nailo Iran along ke supreme leader Ayatollah Ali Khamenei po alang li phan ke ahem along masi tengkheng dutlo alang li phan ke ka tengkheng long masi apranam juido alang li la pen ke alang li supi la pen ke alang li osa po sepun alang li tum hada ka dimak long masi apranam juilo la se hala bang so ka tengkheng hot Israel la pen America tum alang li tum ka tengkheng pludut pupe alang li tum a target precision strike pupe di areng ke loklam men ke alang litum ke parodam vek jadi malong alang tum parodam lo pusipu alang litum na hok te tami sui papeng papang ave komat phan malang tum ke pathi vek ji haladak rodam vek lo pusipu la thala bang suka tengkheng hot penang an army ke thedum samya apran nam lo brigadier general pusipu lapen ke commander of IRGC Islamic Revolution Corps punepine halabang socket he lapen ke lapson attack intelligence officer lapen ke defense chairman atum ansitam halabang sod aprandam lo athelang ditum phan itip vesi target rapet lo labang so ka target rapet itip target lo labang so ka target pen masialang tum phan ke labang so missile ke ro pen masia aprana bang ke dam jap khangyang lo lalo lasi non amar bangke lang namlo pangte suluk sodak yang ring thep pikhang lo labang so lam pen ajok aphe bangke Iran atum sitame teliet dun lo alang tum sitame ako rocket lo dun lo ko pinoma plotang te alang tum direct America lo bangke leon edelo tema America ke halloween chelopi ko selang de tum long la an ke pale je ja kong avelang apo selang tum kupi siklem lo ma plotang te adungarai America allies atum hanse ka tengkheng pangcheng lo kupiloma pangte Bahrain along Qatar along Kuwait along lapen ke UAE along lapen ke Iraq Jordan lapen ke Israel alang litum aphan selang tum ballistic missile ke lo pangcheng lo ka target pangcheng lo litum thek ponong ji airport an sita melang tum hap lap lo labang so det along ke lapen ke penang ana rocket lo lapen apran gi thi sita pran dam sita minut bahania men klang lo lapen ke litum thek ponong ji kang tui nai pene ahem etum thek ponong ji Burj Khalifa labang so ahem sita me ro chat lo pusepu setami non mat ke la Burj Khalifa lo mat bang ke ro pame milang setami adungarai lom setami rocket lo pusepu lalo na sinon mat ke akolang tuntuk ka tengkheng ton tilang la pen tengkheng pik helang pusi Iran atum bang singkrin lo athepi pon ma plang te halada ake thenai a supreme leader phan ma se apran NP de lo la pen ke halada army chief general brigadier atum hanan setami alang tum apran en lablo la sinon het jong akoi litum thek ponong lo news update long Donald Trump sitami pulo nang litum yong si ako nang tengkheng dun thulang lodang te nilitum nang tengkheng apot ako nang tum nang tengkheng dun thup lodang te nang tum aphan nang tum ke thek long le pin lang ka tengkheng sina litum phopo pusipo Iran aphan warning PLO Donald Trump bang lalo lase itum thek ponong ji kedam tangar ni kan sitami halada Iran adera long ke penang an protest dolo labang so protest pen ajok haladak police atum pen ka tengkheng pen ajok hadak arada sutum penang an atum ya pranam lo kasi haladak America atum report ateng rote bang suring koi so se atum pranam lo posipu setami haladak Iran atum report ateng rote bang suri hini bak sido posipu setame aprana bang ke dam lo methang det
rada tum je methang government apan hutura birudhe ki thur protest pe na joksi hala da police atum bang ken nep kang nang pang cheng lo la pena pranar mul lo la sela bang so sitame Donald Trump ge warning pidun lo nang tum yong sila pusona pran en bom lang methang arong so phana pran en bom lang pro tang te ni nang teng kheng ye phan chi sik ding lo pusipu la se hala bang so promise mate hala bang so seme ke deng binian ke papleng tang lo pusitame penangan atum ke pudo aning ka chaparong je hala dak supreme leader Ali Khamenei prandam lo pen ke pranam elo pen ke penangan atum ke kilun ke kan la pen Donald Trump han ka churo tum sitame do la pen Amerika long ke do Iranian satum sitame alang tum towara long ang pen aning ka chaparong kilun ke kan cheng ke thipen cheng lok sitame do athebi polo plotang te hala dak penang analong ke kachene ka holo do pusipu hathela dak ke li tum lang nam lo plotang te alang tuma thorom saria lo teng me sajat sitame ke kroi la pen ke dam det sitame ka chari la pen jo kada so arlo tum phansa me kachene ka holo do la pen penan tum hansa me ka strict aron ke pathik do kok la bang so pen jo penang tum ke punishment ke pho sitame do pik la se la hai akisung ke pho ka chechak un elo pusipu non an kera tum sitame pusipu la pen non abanga pranam juilo paning karong penang tum ke kilun ke kan towara long Iran long ma sitame la puson penang ana video sitame online long ke viral do je hla dak sitame aning ka chaparong kilun ke kan tum sitame do pu la sinon ke vang jilangani seli tum chini don bompo ko ana hearing tangji ma ke athe nona mat ke tengkheng loklang alar ka chui dun loklang Iran tum sitame la sinon mat ke Israel aphan sitame penangan tengkheng lo Jordan na aphan same tengkheng lo UAE aphan sitame tengkheng lo la si penangan statement paklang pon elo UAE Jordan la ben Saudi Arabia atum ben sitame je alang tum yong si Iran atum yong si la pusonang tengkheng bom lang plotang te alang tum sitame chechak joy je pu alang tum khutur ke Israel la pen Amerika pos alang tum che song wenon itum han pilo na pa phupon ang palam sitame do asinona mat ke United Nation along sitame Israel la pen Iran atum ke chitone alo America Israel Iran alang tum lahin sitame lam ka chipang jar lok lo athe haladak supreme leader phanamasi apran and pidet lapujo asinon ke bang jilangar ni si ko an hearing tang ni la ke litum chini pom theglong pon bom po la bang so ron ko an long thejine athe Iran atum sitame pulo nitum sitame missile la pen ke resim kang tang ke paklang kre do piklang posipu nitum sitame halai resim kang tang non ke paklang pon pola pen halai resim kang tang ben si teng kheng po puselang nitum hin ben sitame ke pangdak pondo alang tum army ke the tum pen lalo la si hin lang nam lo plotang te Pakistan pen Afghanistan atumang bong aron ku pi posiron ka chithulo plotang te je Taliban atum okchum prana song phan Pakistan na nang toy o posipu nang toy o lo lasi haladak do sojolo posipu atheli tum kadu ka wesa me chini Balochistan along ke kaike sitami hadak Pakistan army to dam lo bong tareng hu ge so dam lo apran ke dam lo athe Balochistan along ke haladak okchum prana song dum se pathir thip athe pipolo bong telang tum tame methang ka prek adet ka chang lalo lasi bhapu Taliban phansa koi pilo la pena jok Pakistan atumang ke air strike dam lo hadak pinang an tengkheng dam lo la pena jok alang le tumahin bene paklang pon ke je militants mate okchum prana song phan bang pharo ke thom so se tum ke apran dam lo pusipu apran enlong lo pusipu setame hapu Taliban atum ben setame ako paklang pon lo je Pakistan army han bang phoke bra pho phan ke apran enlong lo pusipu bang phoke bra pho phan ke apran en lo setame lapu Pakistan hin pen bang la an ke lele alang tumahin ben ke paklang pon bang ke bang kre hin ke apran nam lo pusipu army atum setame la silap tumang bong setame non mat mon sam belang la tumang bong same ka chiteng kheng lok lang border long ke la se pupu sitame lam ka chepang jar lok la pen ke ka chiteng kheng lok lang hapu lang nam lop lo tang te Taliban atum abang ke fighter jet kaduk ka we air superiority ke Pakistan na si doko ko pose alang tumang kaning hang lop lo tang te teng kheng nam po fighter jet pen bom paklom der po la si penang ana civilian mate rong so tum setame thidun lo pose po bisi ke osomar la pen so lo tum se apran nam lo pose le tum thek ponong ji penang ana news long la si nona mat ke pir the bang ke hiruk bok hangyang lo la si non ke bang jilangar ni se le tum chini pon po ko antong running dang pon nona mat ke le tum lang nam lo tang te hala Ukraine la pen Russia ron bang ka PB tu kok Ukraine la pen Russia ron mang PB tu kok lo non ma ke Iran la pen America Israel la tumaron mang sa hearing tang mun nak lo athe hada supreme leader phanmasi apran en pidet a prime minister pudam lo bong ta hada ke then nai lo non tum long le prime minister poson tak thakse hala phan sa apran en pidet lalo la si ke bang jilangan ni nelina update pon bom po pinya bang ge li tum thiek pen an le chethan bon cholo na karom